Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggín bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui bála así. Te aziya de asé, añára de asé, onorar muúntu ar uggwá noiya bicí, añárar aijja bicí important topic de asé, onorar muúntu aigiyí. Te aziya onora beggín hoi faro, añárar topic de asé, añára ki topic or uore de asé, section ibá ariya present goríbo. Te acá gorí báin beggíne cúndor gorí, ei de asé, diyanor sáte onora beggíne cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Te aziya añárar uggwá de asé, ei dhoóñr uggwá bái, senior bái, te Mastor Rofikul Alom. Te onoráttu óite fare bout zonottú ei familiar no óibo, ar hé dus, ei de asé, ibáka social media maze dur, ei mane oinno zonor dóri active no. Te oinnoráttu óite fare, hodúnottu ei siniba no siniba, híntalla ami ki óit fare. But I'm not sure. Te íba óilde ehón táke de asé Australia maze, ei. Te aziya de asé añárar Mastor ei Rofikul Islamor, Rofikul Alomor de asé invite gorá giyé uggwá topic loiyaré, onora beggín hoi fare topic ibá. Aijja topic óilde añárar Examine the Fundamental Principle of Research Ethics. To ibá bicí hás gorí as a researcher hísabe topic ibá bicí important. To añí acá gorí onora beggíne cúndor gorí section ot asé, bicí attentively focus diya de asé fúniba buli. To añí hás gorí beggíne, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí hás gorí Mastor Rofikul Alom de asé, añí onorare de asé bicí warmly welcome. Ar Ra Institute or de asé one ei time diyo de híyanolla onora bicí welcome gorá zar. Te one asé section present gorí fariba. Te one ki gorí añárar báindore just within just 1 minute or 2 minute onor introduction an dile very, very de asé briefly area, shortly de asé introduction an dile bála óibo. 1 minute or bútore, 2 minute or bútore. Ji, assalamu alaikum. Welcome. Walaikum assalam. Ji, Kaisar bái, eçé giya añár video face dahá zar né? Ji, face dahá zar né, ono slide share goijjó, slide dahá zar. Slide share goijjó de, slide dahá zar, motamuti, video face dahá zar. Añí hoino, ki óiye hoino fari, onorar Zoom ibár maze wa añáre yó añí de asé face no dekír wa. Ji. Accá, hono osubida nai, báiyain, onorallá aijja dole faijjí, RAR or torfóttu, foila cúrur maze añí de asé, RAR Initiative Institute ibáre bicí cúkuriya, Kaisar báire bicí cúkuriya. Toi báiyain, bóinain de asé, onora añáre siní de táiba, no siní de táit fare. Toi incállah aijja presentation ibáttu añára de asé ezonor ezone forisoy óiyum, sar meye de asé communication de asé continue raikkum buli acá gorir. Toi añí óilde de asé Mondur uttoror Kuarbil hoó de fara yíanor. Toi añár briefly hoitó sailé onora bicí gura gara cónor hoçé bái enit faro, bái bóin enit faro. Añí de asé 1994 maze 10 class pass óiyi. Te endilla de asé Rengun zai, Rengunor maze asé bumi bera loiyaré, geology hoó de ibá loiyaré, añí bachelor degree gorí. Malaysiar maze añí master PhD engineering subject or maze goijjí, ehón Melbourne University r maze social science or under or maze de asé, Rohingya uore kessú research gorir as a PhD candidate. Te acá gorí bái onora beggún bála asó. Baade aijjar topic añí de asé examining hoiyóre the humanistic principle or babote. Ar ekkána gorí, ki goríyore, baiththá gorí, ofan goríyore, bicí dhoóñr topic, principle hoilé. Toi muthe manúic human subject ore añára research gorí dóre, añárar fúañti miliyóre, ziín niki manúic participate gorí, ítarar uore ethic hondilla, añárar zimma hondilla, añárar de asé. Accá. Ene awaz aiyér de honno hozani. Hote already hoiya asé bela amar beginore. Ji, cúru goron aji. Accá, toi añára de asé beci sa ethic of research on human subject or, yar maze subject hoile de asé participant. Añára zetaráttu zaiyóre hotábattá fusár loi sual juab gorí ítararé yián, yiánor mani. Toi aziya subject ottu añára de asé ki loi folla sair en hoile, how to obtain informed consent. Añára consent hoile añárar hotár mazé asé, añí gom gorí ki hoi no fari bái añí. Te ekkán de asé, ítarallé añárállé ekkán mutual understanding, zibáttu Razi rabbot diriya, razi rabbot. Razi rabbot ekkán de asé, ziyán niki razi ó deni party. Yíanor babote, ar understanding how to help protect participant privacy. Beci important research or mazé. Ítarar to hodún kúfiya táke. Kúfiya ínore añára de asé zanileyó, añárare zanaileyó tará, añára de asé ar oinno maincé no zana fán. Oinno yíanoré keéngorí de asé protect goijjum ítarar yían, sóoillum añára. Yíanor babote, ar how to keep subject as study data, añára ítarar loi hoi, añára mehénnot loi, tarár fúañti mehénnot gorí aró hodún de asé cis faiyum, hásil gorí faijjum. Hodún hotá óit fare, data óit fare. Ín de asé keéngorí confidential, ítarallé añárállé mazé ziyán niki ekkán agreement óiye, consent ekkán óiye, ziyánor babote, ín endilla ín añára keéngorí de asé ar zone no zana fán sóoillum hoddé hotá yíanor babote añára incállah beggúne mili zuli discuss goríyum. Toi añí tuáñrare introduction hísabe hoitó sailé, kiyólla añárattu ethic hoddé íba research or mazé zorurot hoddé yían. Toi añára research goríya maincór obligation ki? To conduct their work ethically, considering the potential impact of their research on all individual involved. Añára gorídde research ottu hár ekzon potential impact, yíanor uore zaiyóre fisóttu age sárme zaiyóre ki impact óito de yíanor uore añárattu bafa hoó de yían añárar zimma. Toi ethic hoó de yían ki, yían hoitó sailé hás gorí, define the systematic study of appropriate conduct. Comprehend moral principles that guide researchers in their endeavors. Beci important hotá yían, appropriate conduct. Research or mazé rule asé, principle asé, ín mozin, ínor baáre zaiyóre no gorón, incállah añára sárme aibó de slide ínor mazé e definition ín ki hoó de ínore cúndor gorí buzí falla kucíc goríyum. Toi research ethic specifically address goré de ki buli hoilé responsibility of the researcher. Researcher hísabe onorar zimma ki? To uphold honesty. Honesty, respect, ijjot don all individual. Zedún niki añára research or babote manúic participate gorí, beggúnore de asé respect don. Ar research study hon tarár uddá añára muthe hotá hoi mili zuli ham goijjón de moóin no. Ín baade ín de asé fisé publication óiyore maincé foribó de ítarattú ki impact óibo. Ín moóin ínor uddá báfiyore de asé ham ín research gorón sa. Te añára yiántu hoggúa de asé definition, age báñgi sai, definition or mazé ki hoó de research, what is ethic? Ethic hoó de íba ki? Ethic hoó de íba óilde norms, value, determine what is right and wrong. Honnán sóiyi, honnán nasóiyi. Honnán gom, what is good and bad. What should or should not be done. Honnán añárattú gorón sa, honnán no gorón sa. Within the context of conducting research. Añára gorídde research project íbar bútore honnán gorón sa, honnán no gorón sa, honnán bála óit fare, honnán bála no óit fare, yíanore decide gorí falla nizor bútore asé de, nizor bútore ekkán ana foré de ahlaki elóm yían, ethic hoó de yían. Toi kiyólla só, óito fare uggúa maincé tuñí goródde yían bála hoiyóre buzíbo, ar uggúa maincé yíanore bála no buzíbo. What one person consider to be good or right, yían sóiyi, yían bála, may be considered bad or wrong by another person. Óite fare yián to asé de ar uggwá maincé, noóile ar uggwá dhakor maincé, noóile ar community ttu uggwá maincé yián asé yián bála no. Toi ethic ki goré de buli hoilé, principle for guiding decision making. E ethic rule in zani tákile zana fore de kiyólla buli hoilé, toi endilla hálot inor mazé añáttu hondilla decision lowa foribo, ar decision loi folla ethic e de asé añáráre modot goré. Toi what is human research? Ehón title or mazé ethic on human research. Human research hoó de manúic research, maincór uore research hoó de yián kiyóre hoó? Research conducted with people. Añára maincór loiyóre fúañti loiyóre research gorí. Research conducted about people. Maincór babote. Ar noóile maincór research dealing in their data from or about human participant. Ítarar babote asé de, ítarar babote asé de hálot hóbor, ítarar babote asé de information inor babote añára research gorí. Kiyólla buli hoilé maincór ahlakor babote, maincór cemmaiyór babote, maincór de asé social phenomena. Social phenomena hoilé maincór de asé life or zindigi, uçók boçók, asá zabar inor babote añára research gorí. Toi ebola human ethic research hoó de, human research or mazé ethic or mani abar ki goijjé buli hoilé, zedukkún niki ottú hoi aiccí de añára hotá ya, inor beggúnottú aró de asé beci important ciz óilde, ethic of research involving human subject is all of the above. Beggúnottú aró de asé añára insánor loi research, insánor uore research gorí de yián, insánor cizor uore research gorí de yián babote beci báfa fore de ki buli hoilé dignity. Insánor hodún de asé dignity asé, value, safety ar welfare. Individual participating in the research, tarár dignity, tarár safety, tarár welfare or babote añáráttu hár ekkán sual goríyum, hár ekkán de asé ki hoó information taráttu magiyum inor babote, tarár de asé inor uore hótara no fán, añáráttu báfa foribo. Toi research hoó de yián ki bela bela hoité sailé? Research hoó de yián ekkán systematic investigation, ekkán rule procedure uore ekkán talac gorón, noiya gorí talac gorón no, asé de cizor bútore research, search tuwon, re mane duhara yiánor bútore zaiyóre goli tuwaisón, asé de cizore añára cúndor gorí ere systematic investigation gorón, noóile test gorón ekkán cizore, ekkán asé de ciz yiánore, ar zone report goijjé de yián ki sóiyi na sóiyi, naki yiánore emozin estemal gorí fare no fare yián test gorón, noóile evolution yiánottú arekkán ciz bair gorí farela kucíc gorón, noóile design to develop. Añára noóile nize baze yiánoré arekkán dákottu, arekkán principle loi, arekkán theory loi yiánoré noóile añára ar oinno insánor modot aiyé de endilla goríyore, scientifically benefit ó de endilla goríyore, yiánoré ar motto develop goríbolla kucíc gorón. Toi hás gorí hondilla buli hoilé contribute to generalizable knowledge. Beci issá maincólla estemalot aiyé de endilla ekkán ciz tuwai don yiánoré hoó de research. Te human subject ebola. Añára research ibar mazé topic óiye de human, insán, subject hoilé yar mazé participant hoiyé de onora báfi rakíba. Ziín niki añárar fúañti tuáñra de asé, ítarare fusár loiba, sual juab goríba, noóile tarár ciz estemal goríba, manúic ítarar babote hoó de. Toi a living individual. Living individual uggwá mani ziyata manúic hoité saidde, añárar hotár mazé direct bata biyan goille. Whom researcher obtain information, zibáttu niki researcher e hóbor, itar malumat sar. Direct interaction. Ibá óile direct boiyóre, muámikká boiyóre hotá hoitó fare, noóile intervention. Ibá honó ekkán mamlar mazé baijjé de yiánor mazé zaiyóre de asé modot, noóile yiánor mazé, yiánor hóbor wagaira loi fare. With the person, moóci ballói, fúañti. Ín añára hoi hísab gorí gorí hoilé beci issá interview, manúic ókkol loi kessú sual juab gorí ore loi, service, noóile íbar babote añára survey goríyore, dehíla goríyore loi, noóile experiment, íbar babote noóile kessú lattu dhekue kangor mazé goríyore, bout dhikka goríyore cis añára direct interaction goríyore loi de cis ín. Ar hodún de asé identifiable private information. Zani fare de endilla hodún íbar private óileyo information ínore añára analyze gorí. Like medical record. Óite fare íbar biyaramor babote record ín check goríyore íbattú kene kene ki óiye history. Ar noóile personal detail. Íbar kessú personal cis hoçé accíl, hoçé tákkil, keén goijjé, ínor babote añára loi fella saidde, ín beggún de asé human subject or mazé involved. Toi kiyólla buli research ebola añárálla beci endilla important cis diyan, kiyólla beci zorurot diyan. Ethic diyan research or mazé kiyólla beci zorurot diyan saite saile, ethic e ki gore hoile demonstrate respect for individual who participate in the research. Hár ekzonor de asé, researcher olla yó, participant olla yó de asé, ijjot somman ekkán foida goron. It's assurance the researcher do not impose. Ethic e yián zanai de añárare, do not impose unreasonable. Unreasonable mani logic nai de endilla sual juab. Ar unsafe, añí yián hoile, yián goille, íbar cis yián loile, noóile añálla safe no óibo, noóile íballa safe no óibo, noóile community lla safe no óibo, endilla cis. O uncaring question. Ete bemokka ekkán ethic or bútottu no de, research bútottu no de, endilla ekkán sual ekkán no gorí fella research asé, ethic e guide gore. Ensure the adequate knowledge in sharing among all parties involved. Ethic e ki gore buli hoile, añáttu asé de knowledge yián, íbattu asé de knowledge yiánore beggúnore share gorí, milzul gorí, kengori de asé faida goribo, yiánore de asé zane. Establish a common standard. Ar common standard, deni fahatir bútore ekkán de asé milzul ói fella, mazottu ekkán rasta neela de endilla hodún cis ethic e foida gorí de. Toi añára ítarar loiyóre kengori interact gorim ebolla. Hotábattá kengori hoiyum, añárattu cúru gorí ki gora foribo? Toi zibá niki añára research gorí fella, añára zarle niki hotá hoi fella, group ók, ekzon ók, ekela ók, community ók, ekkán school ók, endilla ín loiyóre potential nizottú niki zibá nizolla buliyóre zorurot ói fán laiggé, nizor research title, research question or mazé goliyóre aiccé de endilla criteria r mazé goille mojá fella. Kengori hotá hoire, who may volunteer through the study. Sharing information about research project with the potential subject. Añára ki gorí de bola, añí yián de asé, who may volunteer through the study. Volunteer hoódde hotá yián research or mazé beci important. Íbar de asé, luelle zo senda yiánore ki hoódde yián añárar hotár mazé, añí to hotá tuwai no fari. Ekkán independent area, independently. Independently íbattú de asé honó ekkán, motamuti íbar nize bazi, íba ye zani uniyóre de asé faisala loi fare de endilla goríyore, fuañtiyore research conduct, kiyól, conducting the informed consent process. Informed consent process hoódde añárattu hodún, researcher ottu hodún criteria táke, inor bútore goliyore aibó de hotá yián tarare zane de. Añára in in goijjum, endilla gorí goijjum, yián ibare, yiánore hoódde informed consent, yián zanai de foribo. Interview in táke, ibálla hotábattá sual juab óibo, ar focus group discussion. Toi ar group loi sair zon, fañs zon, 10 zon endilla de asé, topic, same topic or uore, individual ore ziyán hoiye yiánore ar de asé zomur or sáñte, yiánor ki goille, hondilla goille, hondilla goríyore faisala goille, hondilla gorí buzaile, eso yián neilibo de yián. Yián endilla hoódde process hodún in. Toi informed consent hoódde yiánor babote añára aijja hoiyum. Informed consent hoódde yián de asé beci zorurot. Research goríbar age, cúru goríbar age uggúa maincór loi, uggúa moiz zodi ore añára research or mazé Tuajju di falla zodi báiye atta kúci, volunteer hoide atta kúci hon hotá yián hon monot aiyé diya. Íba atta kúci eda asé zodi endilla goijjé dile, toi íbare informed consent process íba second step íba añárattú gorim de ki buli hoile. Ehón informed consent or maze ekkán ki misunderstanding asé buli hoile research gore de community r bútore ekkán habos or maze hodún leká táke, 100, 10, 1200, 2000, dui fata, tin fata tók. Añára research gorí de kiyóre kengori goijjum, ki gorí goijjum, inore ken goijjum. Yíanore de asé, torottú zaiyóre, tuñí yían in razi óile, añára tuáñttú kessú hotábattára fusár loiyum, inor maze sign uggúa lon. Noóile sign gorí no zane de óile, elóm zodi hom de moisile, elóm nai de moisile, noóile de asé íbaye holla larir, yes, añí razi. Hoddé hotá yían hoile, eddurór maze ói zagói buli hoiyóre, eddurór maze ói giyói, íballe bala añára 1 bosór ók, 2 bosór ók, 4 bosór ók, project zetodin, zeddúr lamba táke eddúr, íbaye añáráre eto dinolla ejazot di félai, endilla thári añárattú ekkán misunderstanding de asé, ói táke. Hás gorí informed consent hoddé íba e time íbar maze, ebbar maze ói zagói de endilla ekkán sis no. Endilla ekkán íbaye kobul goillé yó, verbal agreement óile yó, yían no, íba óilde, it is ongoing process of educational and decision making that start from the very first interaction with potential study participant, typically during the recruitment process. Foóila cúruttu lóti bale ehón hoiyé diya, ham añára abar endilla ekkán ham gorír, endilla ekkán añára sis goríbolla sair, yíanor babote añára en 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 gorí goijjum, íbaye tuáñr maze razi hoódde hotá yíanottú lóti cúru goríyore, fúra fán, project íba fúra fán ére maze zeddúr naki bale hotábattára óibo, uçé bóçe gorí beggún long term de asé ére, añárar bútore ki bodolor, bodolanor, añárar bútore ki bec kom óiye, ín de asé íbare zanon, íbaye buzí faron, ínor uore faisala goron, ín de asé beggún long process yían. Toi ehón añára zodi recruitment goríbolla zodi zaidde óile, añára moóic uggúa razi óiye añárar loi, boin uggúa razi óiye, bái uggúa razi óiye, noóile group uggúa razi óiye, noóile school ekkán gura community uggúa razi óiye de yíanor maze abar añára taráre kengori approach goijjum hoile, should keep in, añárattú researcher hísabe dilor maze yían raká foribó de informed consent gorí de yían ekkán. Ehón ítarattú habos ziyán añára buzáir, yían ekkán de asé de recruitment or process de yían. Part of the recruitment process or maze informed consent asé de ekkán. Añárattú demakor maze raiyóre ham ín gorá foribó. So, it is important to provide a concise overview that is still accurate, aligned with the detailed informed consent document and a study procedure. Íbar loi añára zetunot hotá hoóir, ze macot, ze thaimot, ze din hotá de asé, añára projector babote, researchor babote, subjector babote, studyr babote hoóir de hotá yían, añárar cisín kengori goijjum, añárar moksud ki, añárar de asé wajá ki, beggún ehónor halotor maze asé de endilla modin bare sóiyi gorí buzái don sa. Informed consent or maze tuñí zendilla leikkó, endilla, endilla, A to Z engorí bare buzái don. Toi ar ki hoile ensure consistency. Make sure the information given match with detail in ICD code. Tuñí habos ziyánor maze lekí diyó, íbaye fori no zanok, fori no zanok, tuáñttú zodi buzái loito sadde óile, yíanor maze zendilla asé, endilla bec kom no fán gorí ar buzái don nan researcher ókkolor zimma. Toi Ar añára endilla consent loi beccór maze, ekala ezzonottú ók, either in group or individually, cultural cis ó baha foribó. Cultural cis mani somajor maze íbaye razi óileyó, íbaye hotá ín hoileyó, íbar somajor maze íbaye no zane de cis tákileyó, yián somajor maze appropriate ónne, yián somaje de asé saár ne ói fare ne mamela. Yián añárattú baha foribó, hon recruitment process lóti cúru gorí ar. informational meeting, classroom, make sure they were a way for subject to raise the question. Añára muthe eddekká hoói no tákiyum, research gorí de manúic ítara, uitarattú yó zetará niki participate gorér, participant asé, subject añára sair. Ítara yó question gorí fare de endilla, abas tulí fare de endilla suzuk subida añárattú diya foribó. Ar kessú maincé group information or mazé, classroom information or mazé, kessú maincé de asé hotá hoi falla no sa, ki óito fare corma, ar ki óito fare dora, ar ki óito fare íba hobo de yián ar zonolla ocubida óibo, endilla no sa de íbare make sure notify Puranza subject for this option. Kessú zodi one yíanot hoi falla ocubida óile, onottú yían mazé zodi cómona foddé reng hoi, añárar loi private miliyóre hotá hoi faribá de option ín de asé, ítarare asé de yián hoi diya foribó. Te process, maincé bola, uggwá mainc razi ói giyé de íbare bola, añára informed consent process kengori goijjum hoile, through the study. Íbare yián buzái diya foribó de, tuñí muthe aijja, ehón, añí kessú sual juab goijjum de no, aró de asé lagile sar me onore goijjum. Ar zetodin de kiba aró tóile 6 mac, 1 bosór project ibár mazé, mazé mazé, time e time e, onore tuaile, onore laile, añára onor hóbor ín zafá de. Endilla kiba through the study mazé tuáñttú participate gorí faribó de ekkán suzuk asé né nai, cúndor gorí clear bábe faisala di fare de endilla gorí ore nizor atta kúci ín zanai diya foribó. Óito fare project or mazé mazé zaiyóre ongoing dialogue ibá, including provide new information ibá. Tui zodi interview first gorí ore ar oinno kessú hotá táki amottu hoó fore de óile íbaye hoi fare de yián ai falla tuáñr assess gorí fara foribó. Ar de asé researchers or torfóttu zodi ore kessú risk or mazé zodi ore bec kom óiye de óile ethic or principle or bútottu íbare yián zanai diya foribó. Toi aim, añárar objective ki óilde bola? Informed consent hoó de yiánor ekkán biccác foida gorón, trust and relationship in key to the consent process. Íbaye zodi tuáñre biccác gorí no farer, tuñí zodi íbare biccác gorí no farer de óile, ar participant, volunteer participant agree óileyo añára muúmikká zai no farim. Te ere potential enrollment zibá niki volunteer razi óiye, atta kúci íbattú tuáñre biccác gorí fare fán, kullum kala, sañte de asé íbare hotá zanai de onnán de asé, añára researcher hísabe ethic e guide gorí de yián. An understanding of the object of a study so that he or she can make a true informed. Añárattú ki ki goríbar asé de cíz ham eke sóiyi gorí íbaye de asé buzí fai de yián. Autonomous decision. Íbarore faisala loibolla honíkkar pressure nai de yián, honíkkattú de asé giyan nai de yián. Añárar mazé bout endilla lot faiyé de asé experience or mazé, ói faribó, ocubida nai. Ekzone fuattú hotá fusár loiye, baf táile noóile moo táile, sasa táile, hoi fela faribó endilla. Endilla yó no fán, ar ekzonor de asé pressure no táfan, íba autonomous decision ówa foribó. Íbar atta kúciye, dilor bútottu endilla, about whether to participate or not. Íbaye faisala loibo de. Tuáñr buzái baade, añí de asé yiánor mazé goillum né no goillum, añí de asé yiánor mazé participate goijjum né no goijjum. Toi cultural consideration ekkán hotá hoiyé de, culture de asé, añára tari de añára beggún buzí, beggún zani. Culture de asé añára ki buli hoile culture hoó de yián añára assume no goijjum. Endilla ar eddúr eri yián endilla na, yiánore ki goijjum buli hoile fusár lowa foribó íbattú. Participant goríbo íbattú culture hoó de íba hon, ere ekkán picture di dilam kiya, ziyán niki fanir uottú borof ekkána gorí dahá za de. Te bútore hoddúr asé de yián dahá no za. Te culture ekkánore value hondilla de hone. Hone hondilla gorí definition gorí ekkán de asé añára hoi no fari de hísabe. Te try to remain aware of our bias. Íba ittú fosón no lage de yián, añáttu fosón laile, añáttu fosón lage de yián, íbattú fosón no laile culture mozin, Yíanor mazé añára de asé side no óibolla. Añára kiyá tuáñttú tuwajju óibo endilla no fán, añárattú asé húciyar tákon sa. Educate ourselves asking for help. Añí zodi no researcher uggúa zodi no buzé de óile, ar añárttu aró buzé de manúic uggúa no óile, añárttu aró zane de manúic uggúa óile, íbattú fusár loi félla, modot loi félla toiyar ó de yían añárar bútore elóm yían táa foribó. Being a sensitive and curious about the culture. Maincé somaj, culture, hoddé ínor mazé beci, bazukiye beci sensitive. Ínor mazé. Yían eén ói no faribó, endilla ói no faribó, endilla, endilla mazé, endilla no fán. Añára clear bábi tarattú fusár loiyum yían, ói endilla yían hoiyán añára de asé, yían mazé faisala loi no félaiyum. To ehón next slide or mazé añára zai de, potential subject need to know that is research study project. Ekkán da ek, yían mazé clear honnán goittó sair óile, zibá niki añárar fúañti interview gorí félla focus group ma razi óiye, íbattú de asé, yían de asé, añára cóudori no, bebsa no, yían de asé, to nafa wagaira goridde no, endilla yían ekkán de asé, research, ekkán de asé uggúa project, yían ekkán elóm cíki félla, elóm cíki félla, elóm zanai félla saidde yían de asé, íbattú buzón sa. Yían buzíyore baade íbaré faisala loibó de añí de asé yíanor mazé ki participate goríyum náki no goríyum. Volunteer hoddé ehón, attakuci hoddé nature yíanore aró zodi lamba gorí, disar gorí zale, íbattú razi óileyo, tuñí zettór mazé sual juab goródde somor mazé. Tuáñttú 20wá sual loi giyó no, 10wá sual loi giyó, íbattú asé tinnúa juab dito mon no hoór hoilé fari. Íbattú juab no di fara foribó. Ar íbaye tuáñr sual 10cán juab diba de, ói bái, añí eddúror mazé ar tuáñrar loiyóre sáñt di ham gorí no faijjum hoilé íbattú attakuciye tuáñttú asé ejazot di féla foribó íbare. Na, tuñí añárar loi razi óiyo folla din endilla goríba hoiyóre, bosórolla, der bosórolla. Toi endilla bala zuriyóre dóri rain hoiyóre íbar kúciye íbaye de asé sual ó juab no di fare de yían option íbare di raá foribó. Ar de asé eddókor mazé, 6 macor mazé, 1 bosóror mazé, honó time or mazé íbaye de asé research ottú participate no goríbo, withdraw gorí faille íbare honó consequence sára. Íbattú asé withdraw gorá fore de option yían diya raá foribó añárattú. Toi interview mazé noóile de asé tuñí informed consent hóbor ze íbare zanor de añára ki ki goríyum, procedure ki, rule ki, ínor mazé kessú maincé de asé fusár loi félla córmama. Some potential subject may be restrained about asking question. Shy, do not want to appear dumb. Endilla kessú manúic asé de ínore de asé tuáñttú motivate gorí fara foribó. Motivate goríyore lagedde cis yían baáre fán goríyore, íbattú yó íbar safety, welfare de asé, íbar dignity re harm no gorá fán goríyore, ín loonnan etike guide goré. Te bola informed consent or mazé añára researcher hísafe, educated person hísafe, lekáleki goríyore tarare zendilla habos fonna di, ín de asé, har uggúa subject or mazé social science, medical, engineering, har vocabulary term ókkol asé, beci technical word ókkol táke har uggúa subject or mazé. Añára zendilla informed consent diyum, yíanor mazé language, yíanor mazé technical word no táke, plain language word sa. Language use should be as non-technical, as practical, should be understandable to the subject. Íbaye foil endilla bere beci asan English or mazé noóile asan bácar mazé, asan Arabir mazé, asan Urdur mazé language zibá estemal goríba goró, asan gorí buzí fare de bec maincé endilla goríyore technical word ókkol no lekíyore, no diyore de asé lekón sa. Toi ar participate goríbo de íbare, subject íbare time diya foribó lamba gorí. Yían íbattú saá de óile añí aijja no bái, háli añí fori de cúndor gorí saiyóre tuáñre hoiyum. Noóile íbare time yían diya foribó, íbar faisala loi fara fán. Hoito saá de ki ample time and opportunity to inquiry about the detail of the study and to make decision. Hoito fare tuñí buzái diya anor íbattú de asé, ar zonottú salibo, ar dui zonottú salibo, sair zonottú salibo, yían inquiry goríbar íbar right ekkán. Informed consent form must be signed and date by subject before participant. Íbar loi honókkán sual juab no goríbar age, íbattú honókkán information íbar babote no loibar age, Íba zodi razi óiye de óile atta kúci óiye, yíanor mazé tuáñr muúntu íbattú sain, noóile de asé razi óiye de ekkán, noóile rekod gorí ere tuáñttú loi raká foribó. Te respect for research participant. Ehón aiyér de bola añárar participant, íba añárar uggúa gurufór bútore moóic ói giyé, íbar añára study gorí, íbar research gorí dile, e bola íbarore añárattú ki zimma? Protect subject confidentiality and privacy. Íbaye tuáñlloi uçók boiçók gorédde eçé, hotá hoódde eçé, íbaye hóbor zanar dinor mazé, íbar kessú de asé húfiya táibo. Húfiya híinore añára de asé bair no fán gorí rakón. Provide opportunity to withdraw. Íbaye de asé ar zodi ere zettunor mazé ehón hoiyé de, agottú yó hoó giyé hotá yián, zettunor mazé zaito sar, neile zai ettunor mazé. Toi zai baade yó íbaye tuáñlloi zodi 1 mac, 2 mac óile íbar monitor subject well-being. Íba tuáñlloi ere taalukat goijjé de thaim yíanor mazé íbar hálot zanir íba de asé research ottú neeli zai baade yó íbar de asé hálot wagairare talac gorí soón nan, zanon nan, yían de asé researcher or ekkán zimma. Inform subject new information or reconsent if necessary. Research gorár mazé bout dhikká research or sual ókkol, noóile method ókkol, noóile technique ókkol bodoli zagói. Noóile supervisor bodoli félar, noóile de asé tuáñre guide gorí, noóile faculty bodoli, noóile horekkán bodolile, íbar yían noya information ekkán zodi aiccé de óile, project or mazé, research or mazé, subject or mazé, study r mazé, yían íbare zanon sa, óile ar motto zodi consent or sign lowa fore de óile ar motto process de asé buzaiyóre lon. Inform subject study result abala. Tú sondáno zodi ere añára research gorí ere zodi añára research fúrai félai faijjí de óile, te íbar babote result ki aiccé, juab ki aiccé de yían ítarare zanon. Ar ítarar contribution asé de ekkán. Ítarar contribution asé de ekkánore tarare zanai don. Toi compensate hoódde ar zodi research or mazé zodi ere tuáñrar to fund wagaira ella research participant ókkolore kessú hádiya wagaira di folla zodi asé de óile, táke de óile ítarare ín don. Ar ítarar aiccé de transport ek zagattú aá foredde endilla ín de asé, tara ar de asé fon tara zimma. Toi ehón social science or yían mazé aile añára zibá niki beci ehón añára eçé engineer o nai fán lager, motto doctor gorí dile nai fán lager. Toi hísabe añára, añí social science hísabe, añí social science or mazé kessú de asé, research or mazé kessú risk asé de kintu, onora kessú social science research or mazé not only potential physical or psychological harm, but also disruption or damage. Psychology r harm adde physical harm noóile gaar mazé ekka gorí utponno ze endilla noó, ar de asé demakor kessú de asé osubida perecani ín noó ore de asé, ar kessú ín noónor babote yó research or result impact gorí ore maincóttu kessú disruption óde ki ki ó buli hoile, participant right and dignity. Ehón hoiyé de dignity norore kessú de asé, íbattú disturb. A subject personal social standing. Somajor mazé íba uggúa de asé main monto manúic accíl óit fare, íba uggúa onila accíl óit fare, íba uggúa imam accíl óit fare, íba uggúa mastor accíl, ínor babote íbar uore effect, impact óne saá foribó, risk. A participant connection to the family. Íbaye hóbor ín hoiyé de hísafe, zanai de hísafe, eçé participate goijjé de hísafe, íbar family loiyóre, íbar community loiyóre, taalukator mazé honó risk asé né, risk óibo né, mane aró to bái fara foribó, individual privacy. Ar íbar nizor, nize bazar de asé, kessú de asé húfiya, inshallah. Personal value and belief. Íbattú hodún personal value asé, íbattú hodún belief, hodún cultural endilla hodún belief asé, ínore soli fara foribó. Subject occupation and position status. Íbar hamor babote. Íbar de asé ekkán position or babote. Eçé bout interview gore de de asé minister táke, hono department or manúic táke, ínor babote hono participant goille añí privacy soli no faille risk aibo de ínor aró to bái fara foribó. Implication of revealing illegal sexual or deviant behavior. Óito fare añára de asé, esazalla añí iyanor mazé mesal toror hoito saile, añárar bútore, góror bútore ekka hoijja beci. Noóile añára fuaindóre mari, fuaindóre gal di, fuaindóre rozar di, noóile beça beçiye toral di, endilla hotábattá ín de asé beci, ín de asé añára baáre zanai donnán aij beci. Montor. Endilla kiyólla ór hoddé yíanore ekkán solution ekkán baár gorí falla research gorá foredde hísafe, añára ítarattú ítar góror bútoror babote, ítarar personalor babote hóbor fusár luwa fore, huwa fore, tará iyát asé, yíanor babote keéngorí mitigation óibo de yíanolla buli ere participate gorí, yían zodi añára endilla nogorí, ínor babote kessú hoó, endilla hoilé añára zimma yían no de, illegal activity ekkán, añára noóile íbar ekkán personal behavior zaniyóre yían óito fare, criminal behavior óile yó ítar hosúr bon thóille uddá yían de asé, zanai don arekkán zagar mazé íbare hosúr bonor cásti de fán yían añárar zimma noó. Íinoré de asé añáráttu sóli fara foribó. Te ehón human dignity mazé the morally acceptable. Ki buli hoilé, multiple or independent interest of the person. Noóile group or, noóile de asé íba ezzonor integrity yíanor añáráttu sóli kisór bodily, ehón hoiyé de physical harm, noóile psychological harm, noóile cultural integrity, íinoré de asé añáráttu sóli fariyóre sóli donnán, yían de asé human dignity. Fundamental ehón ki buli hoilé, standard protect to access and control. Toi íbattú ze information ín loiyé, access ar zone de asé, team or baáre, group or baáre, research team or baáre, research institute or baáre, illegally honikka de asé access gorí no fare fán, ín añáráttu control gorí fara foribó. Dissemination of personal information. Íbar personal information or ar zonore keéngorí share gorí añára, yíanor mazé ki ki añáráttu de asé, sóli rakón sa ar ki information share gorón sa, yíanor añáráttu báfi fán sa, how to protect mentally, íbare de asé mentally, psychologically, integrity mazé kessú zodi ere impact ódde óile, yíanor añáráttu modot di fara foribó. Toi research or mazé beci sa ham óiye de, ebala ere research no goilleyó no farir, goilleyó de asé risk asé. Toi risk ar de faida gunare hoddé hotá yían eriya. Faida ar de gunare map di fara foribó. Balance gorí fara foribó yían. Harm and benefit in human research ethic. Human research ethic or mazé yían goillé hoddúr gunariyór, koumolla, moóic ibálla, de asé zaga yíanolla, manúic ínolla, yíanor mazé yían eddúr gunari óile faida hoddúr ódde yían. Risk táileyó faida hoddúr ódde yíanor saiyóre de asé research or mazé, ethic e research or mazé decision ín loi falla modot goré de. Potential ehón human research goródde, human insánor uore, koumor uore research goródde yíanor mazé, maincór uore research goródde yíanor mazé, laf gunarire balance gorí faron yían ekkán de asé beci important, beci. The balance is to uphold integrity of the research and the welfare of the participant. Añára ze subject loi research gorír, íbar hodún, íbattú hodún integrity asé. Subject íbar, community íbar, university yíanor, research group or ínor integrity ar de welfare of the participant. Ze tará niki yíanor mazé goliyóre, modot goriyóre de asé, volunteer hísafe gorí de, ítarar welfare ódde, ítarar sob musibot, ítarar halotor uore faida gunare balance gorí fara foribó. A systematic harm benefit analysis is essential to ensure that potential benefit of the research outweigh for the foreseeable harm. Research or faida báfi fara foribó de ethic or principle or bútottu research íba goille faida ín de asé, gunar ínottu aró bec faida óibo de yíanore mafi fara foribó. Researchers should carefully articulate and evaluate the aspect benefit not just for individual participant but also the broader society. Yíanor mazé ki hoitó saádde hoilé, tuáñttu research goríbar age informed consent or process in time ibár mazé mote zibá añárar loi participate gorér moóic ibá no, íbar baáttu asé de, íbar dhákottu asé de, íbar atarafot asé de, society, ínoré ki impact adi anoré harm and benefit balance or mazé añárattu evaluation gorí fara foribó. Toi harm hoddé ekkán, nuksan hoddé yián hoto dhíkka gorí fare só, can be physical. Óite fare physical duk faiyé, emotional, stress, anxiety, psychological distress, social, social hoddé ehón só, loss of social support. Íbaye añárar loi participate goijjé, group íbaye, koum íbaye tálla, ar hodún, mane ítarare modot goré de, ar modot fa de, ítarar loiyóre loss in zaibo. Reputation and damage. Nizor ekkán ijjotor uore háni. Ar negative impact. Research ottu asé negative impact ó diye báfa foribó. Financial loss. Financial loss kessú asé, maincóttu tiya foicár gunare loss óibo, tuáñre din time diye, 2 gonta time diye, yián mazé ibá asé, foicá hamai fare, yián foicá hamai no fare. Endilla hodún loss in. Toi researcher hísabe must use a strategy to minimize all type of harm and discomfort everyone that, even one that temporary. In dure zaiyóre noóile honor bútore, temporary bútore, short time or bútore zodi maincór ekkán zodi gunari bec ódde óile, toi laf hom ódde óile añárattu bái fara foribó. Yá, kengori de asé laf bec ó fán, gunari hom ó fán goríyum. Kengori faida bec ó fán añárar de asé, yián positive impact of the research ibár outcome. Yiánore kengori minimize goríyum de ekkán añárattu báfiyóre fara foribó. Toi ehón beggúne faidalla duri dibo. Toi potential benefit for participant añára ki fa buli hoile ekkán research ottu, research or mazé participate gorí dibare hon faida ki deke buli hoile, kessú maincé saá de normal routine ekkán endilla soler, háir, loir, gúm zair, berair, forir, hamair, endilla ekkán zindigittu endilla hodún research aile, project aile, inor mazé engage gorí falla tará to excited. Ói táke de manúic beci asé. Ítara yiánor mazé kúci, cánti, yián ítarar ehónor faida benefit. Endilla ekkán cizor mazé añí contribute gorí fari de yián de asé, íbaye faida illa buzí de asé. Many participants Toi kessú, many participants find satisfaction in their involvement. Beci sá maincé de asé, yiánor mazé, research or mazé contribute gorí fare de yiánor mazé kúci ónor uore añí yiánor mazé modot gorí faranor zoriya, añí baade ar oinno maincé ar endilla problem asé de ítara, are modot óibo hoó de yiánor mazé maincé kúci ó. Participant motivated by direct monetary material benefit óite fare, participant ókkole research or mazé participate gorí de yiánor mazé taralla kessú noóile taralla hoó de tiya do, tiya di faida noóile hadiya diyóre, stipend de, endilla noóile incentive offer for participant de, non incentive, tuñí zodi yiánor mazé aiyór de óile yiánor mazé bái, añí gari bára tuáñr kessú saá hossá in diyé de, inor mazé yiánot asé tarar faida. Comfort of being discussed situation, problem with the friendly subject, objective person. Toi bazu participant ónor mazé beci de asé faida giya kúci. Íbattu ekkán asé de problem yiánore, íbattu ekkán asé de musibot yiánore uggwá de asé friendly, fuañijja dekkiya gorí maincé fusár lodde yiánor mazé kúci ói de yián ítarare hon major benefit ekkán. Toi research or mazé increase knowledge about themselves, their condition, either through opportunity for self-reflection, through direct interaction or research. Ere bái, en hodún asé de, ki gorí mute gorí dile bála óibo, bái, ere, ya, ki hoó, section or mazé wa, onora ere football khélar stadium or no wa. En ekbar, barbar, barbar kiyólla hoór, era asté, era uneducated zonottu nai to. Barbar kiyólla hoór hotá na. Maani asé na. Ji, assalamu alaikum, one cúru goron. Há, thík. Te ehón ar uggwá learning objective mazé ki buli hoilé privacy. Privacy kengori ar añára asé maincór ekkán húfiya kengori solim hoó de yián. Hár research or mazé, se honó ekkán research, social science research, human research, scientific research, de ógge research or mazé maincór personal life or bútore zaiyóre añárattú kessú goli hotá fusár luwa za nizor. Nizor dase góror hotá, noóile ibar dase hodún húfiya cisín fusár luwa za. Toi añárattú yián researcher must strive to ensure that their research methods are no more intrusive than it needed to achieve their study objective. Añárattú ze kissán lager íbattú yián dase, lager de yíattú ar íbar bicí personal or life or babote no zonnán. Endilla zana fore de, endilla method añárattú estemal gorí fara foribó. Participant privacy is maintained through the study, implementing measure to protect their personal information. Toi ehón management mazé maintain through the study. Íbar húfiya, íbar privacy añára dase ahér cúruttu ahéri foijjonto dase añára soli falla, protect gorí falla, kucíc gora foribó, endilla ekkán añárattú protocol táa foribó de. Íbar personal information zebáfe ebáfe yián dase confidential añárar bútore táke de endilla. Participant have right to inspect the data. Ehón participant hoó de zibá niki tuáñre hóbor diyé, hóbor zanaiyé, hóbor hoiyé, íbar hálotore zanaiyé de, moói íbattú yián acá gorí falla íbar zimma asé de, keep the strictest confidence. Zeddúr niki ar añárattú zeddúr nizor capacity loi asé, dur gorí íbar húfiyar solon na, íbattú yián añárattú expect gorí, añárattú dase manage gorí fara foribó. Te ehón ar final ki buli hoilé, abala edún beggún gorí aiyóre añára íbattú hóbor loilam, hóbor failam, research goillám, sual juab goillám, íbar privacy re añára solilam. Ehón academic area mazé aiyóre kessú ki buli hoilé misconduct, ki buli hoilé añára research or babote plagiarism, añára ar zone goijjé de endilla research ore loiyóre dase, añára inle miyaiyóre dase, añára publishing, publication gorí félai, noóile dase añára ar zonottú dase plagiarism mani amma hoitó sailé sur gorí de aró. Sur gorí de endilla hodún cis asé. Noóile añárattú lage de dún data noóile faulty. Noóile dase zendilla mozin luwa fore information en gorí noloi, nizor idea diyóre loiyóre aiyóre inadequate data collection procedure. Zendilla mozin ethic or mazé hoiyé, zendilla mozin research objective, question ma endilla mozin nolon no hoiyóre, endilla hodún hom gorí aizagói de endilla asé, noóile fabrication gorí, noóile falsify data. Ubaye hoiyé dóilla, añí lekíye dóilla, añí tui ibare naz, noóile añí time di no farim, ibe time di no farim, di no mazé, ói hoiyóre, faribó hoiyóre, en hoiyóre, añára dase fabricate gorí félai, yián endilla, zonottú loiyé de, dui zonottú loiyé, tin zonottú loiyé, lage de 50 zonor. Ar fañs zonor añára dase, beggún endilla óibo de hoiyóre, añára fabricate bana félai ete. Ín asé poor data management. Ehón hoiyé de, data loi baade yó, data manage gorí no zaniyóre, data re cúndor gorí sóli no zaniyóre, noóile añár laptop ottu data azi giyói, noóile añáttu habos ekkán azi giyói, noóile ekka fori giyói, noóile tuwai no fari, noóile honnán raikké hoi no fari, endilla cis ókkol ói táke. Ín dase misconduct ókkol beggún research or mazé. Misleading representation of authorship. Ar zone lekké de cis ekkánore añí lekí fán gorí hoiyóre dase, añí ene publication goríyore, añí dase ín añár ham en hoiyóre dase áttuli zimma lo, loi felon. Toi deceptive publication practice. Endilla sussar goríyore publication or practice gorer de yakkano. Dase ín añárattu misconduct dase, bicí academic mazé táke, añárattu researcher hísabe íno beggún dase avoid goron sa. Toi ze information ín ere diye ar tuáñrattu zodi beci ínor babote information lage dóile, añí asé de university yíanor duwa tinna link dine añí uggwá dase University of Melbourne or research conduct gore de ibar. Ar uggwá area National Australia national statement íba government hár ekkán university ye insánore research gorí de yíanor babote guideline íba, ar uggwá asé añár faculty r babote. Te añí dini ya. Te añáttu de asé eddúr báiyain, onora bicí cúndor gorí fúinno de yíanor mazé de asé añí bicí cúkuriya. Ar onorattú kessú zodi sual juab tákile ar kessú de asé zodi feedback dito mone hoilé, añí de asé toiyar así. Toi onoráre suzuk no dibar age añí ar diyan slide dahái ekkána gorí, onorá sóo. Onoráttu zodi time tákile, e title añí uggwá di noóile onorá research goródde inor babote ekkán diyan practice gorí fara fán, añí eçé ekkán diyan sual di niya, onorá faille time táile practice goríba, ar zodi añáre lagile yó, añáre de asé tuáñra communicate gorí faribá, ar email giyate añí onoráre dim. Toi assignment ol ki óilo, óilde research title, Exploring Men Understanding of Attitude to Husband and Wife Relationship in Rohingya Communities. Añárar maincé, añárar beçain de hás gorí, ítara hondilla gorí buzé beça beçir dormiyanor mazé taalukat ekkán asé de, relationship asé de añárar Rohingyar community r mazé. Íba title óiye de, assignment or title, añí research question di de, how do Rohingya men understand and define in their household relationship? What influence this? What are the cultural and social norm of the Rohingya men uphold regarding gender roles? E duwá research question or babote research title luwa loiyóre, yián to hokkán di di, inor babote onora zodi ore faille ya, asala explain the conflict of interest and how it will manage. How do you obtain informed consent? Explain why you have chosen this informed consent. Yiánor mazé óilde, kiyé de asé sign diyóre goré duwa, habos lekíyore diyó kanun wagaira. Ar kiyé de asé ete muke razi óiyore hoó de fori no zane de ítara. Honnán tuñí baiccó yiánor babote ki eriya? Toi onora aró sai faribá. Toi faille nize baze ekkán practice goille bála beci óibo. Toi mottor bottor dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekki gorí first slide to zao na. Ekki gorí. Cúru slide. First slide. Ji, ji. Dahá zar na, dahá zar malla. Ji, ji, dahá zar. Ar ki, ar uggwá slide ano na? Second slide. Second slide. Ji. Third slide, third slide, third slide. Ji, ono beci cúkuriya, hás gorí de asé. Beci uggwá topic ibá de asé, hoddur important hén hás gorí añárar bái boindolla. Toi one hás gorí, añárar language or mazé bái beggúnottu clear ówan, beci details de asé, buzái diya Allah, beci cúkuriya. Ar onar bái, añárar bái zedún asé actively participate goijjé de, onaró beggúnor cúkuriya. Toi acá gorí añí, añárar de asé hás gorí research or mazé ethics o de ibá hoddur important de yián. Toi añárattu ki ki gorá foribó, ese uggwá de asé researcher hísabe. Toi onora yián basé beggún cúndor de asé aijja beggúne buijjó buli acá gorí. Toi incállah añárattu aijja de asé, ei section de asé, añárattu eddur mazé furai giyói. Toi onorattu ei question answer tákile onora de asé ei question answer gorí faribá, incállah. Toi onora beggúnore de asé ei floor diya zaibo, onora hás gorí meherbani gorí át tuliba, toi át tuliba de asé, añí onora de asé beggúne onorare floor diyum. Toi añí onora hás gorí añárar beci senior, senior de asé, haddán, hakkán beci senior. Toi añí de asé añárar brother, Mastor Muhammod, de asé, Rofiqul Alom de asé, beci cúkuriya, on de asé, beci uggwá endilla, beci comprehensive, ar bái endilla beci helpful óibo de, helpful óibo de, mumikka, aijja ere ziín uiththé mumikka, ite onora bái, bout bái ende fúnibo de asé section ibá, itaralla endilla uggwá helpful section de asé, present goijjé de yiánolla beci cúkuriya, onora de asé hás gorí Royal Institute or mazé zedún niki member ókkol asé, yiánor bái boin, itarar torfóttu de asé, onora beci cúkuriya. Jazakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.